Oh, ¿cómo así, por Dios? No, pero bien pelado y que en la sudadera uno va a meter la mano a la sudadera a requisar y la lavadora le va a hacer una cosa de esta a uno. No, por hoy yo recomiendo revisen los pantalones, revisen, uno que llegue bien borracho, hermano, ya. $20 dañadito, ya. Para que no vean que es falso, nada. Dañado, Dios mío, Dios mío, Dios mío. Por Dios que me está doliendo el alma, no. Por culpa de la lavadora, Dios mío.